Masantos ya kabuasan ed sikayon amin, mga kaaro. Ito na naman si Kaaro. Nangungulit na naman sa inyo. Kumusta lay agew tayo, mga kaaro? Kaagew na klakalo to, mga kaaro, ni. Man alas 11:30 la. Ni, wala may duaran bangus dia, ya boneless, mga kaaro. Ay, manaya, manpapa-shoutout si Ken, mga kaaro, si Mitch Lilimon. Shoutout ed sika, Mitch Lilimon. Tan si James Ariban, shoutout met ed sika, tan diad pamilim. Tan samay star sender ko, si Kaaro Lisa Makasio, balbaleg lamet ya salamat ed sikayo. Kaaro Lisa Makasio, ed samay pa-star yo. Komon ta i-follow yoy Kaaro Lisa Makasio, mga kaaro. Legit tan ya star sender tan, mga kaaro. Balbaleg a salamat ed sikayo. San amay king kumana, kaaro. Facebook page ko, Aro Vlog. Like, share, and comment kayo met lad tan, mga kaaro. No abantayan yo, i-follow, i-share yo met la, mga kaaro. Tan amay YouTube channel ko manaya, mga kaaro, Aro Vlog. Iyan, ikin yo met la. Makikisuyo ak la, pa-subscribe ak met la, mga kaaro. Share yo met la, tan man-comment kayo, tapos ikin yo la may notification bell para updated kayo aramay video ya gawaen ko, mga kaaro. Balbaleg la lamet ya salamat ed sikayo. Tan aramay nan-follow ed siak lamet, mga kaaro, salamat ed sikayo. Tan aramay manla-like tan mansi-share, tan aramay manko-comment, salamat ed sikayo, mga kaaro. Nagugustuhan yo ray gagawaen kon video ay. Misalsalamat ak ed sararamay kien, amay walang sawang sumusuporta ed siak, mga kaaro. Balbaleg a salamat ed sikayo. Yun, nampasaliw ak manay arorosip, mga kaaro, ta bayag ko lan gaway a tawayan ya arorosip ay. San tayo ikin ed kien? Amay, titawag ed saman, amay boneless ya bangus, kapartner to, mga kaaro. Ngayon, ititimplang ko la, ninargaan ko lay paminta, asin, sibuyas, kamatis, tan amay ken arorosip, awid sa lato amo so tawag da ra arum ed satan, yan, itala, mga kaaro, kaiba la may ken pritong bangus, ya boneless. Masantos ya kaagewan ed sikayon amin, mga kaaro, mangan tayon amin. Mangan ki met lad tan, magandang tanghali sa inyo, mga, ano, Luzon, Visayas, Mindanao. Kain tayo lahat. Kain na rin kayo dyan, mga kaaro. From Pangasinan, si Kaaro, Kaaro Vlog, mga kaaro. Aton ken mahilig ed bangus. Marakep so bangus dia, mga kaaro, Dagupan. Misalsalamat ak la lamet ed sikayon amin, mga kaaro. Balbaleg a salamat ed sikayo, yo, diad walang sawang pansuporta yod siak. Mannenengnengan ti lamet na buas, mga kaaro. Ingat ki lad tan, mga kaaro.